Sabek tu kito denge abe ni ingak molek weh. Keno sabak sale nak hari, nak hari, nak hari. Ado dok sabak sale denge abe? Ado kali habuk rayo poso rayo haji. Ni kito เปลี่ยนแปลง keduduke kito doh. Ubohlah kito keno sabak sale nge abe hari-hari. Cubo buleh kak nok tido tak apo. Pege molek tange yo, ya abe, maah banyok hari ni takuk ado saloh silak kecek tak molek. Takuk laye tak molek abe. Takuk abe beraso nge ambo jale, ambo kecek kasa. Maah be deh, hujung kaki sapa hujung rambuk. Baco, yaghfirullahu lana wa lakum fid dunya wal akhirah. Kucuk tange dio. Nak-nak male. Terak ubohlah duk ke kito nok tiru Aisyah. Nok tiru Khadijah. Nok tiru Sufiah. Nok tiru Juwairiyah. Nok tiru Ramlah. Nok tiru pulok doh Maimunah. Nok tiru pulok Ummi Salamah. Nok tiru Zainab. Bini Nabi belah ore lagu tu belako. Zainab kito ni tak jadi. Tok laki kelik pak ni. Lo, tak de masuk dale tengepek doh. Yo tok laki kelik perak kito gi sambuk, baco doa selamak. Alhamdulillahillazi sallamaka. Aku puji ke mung Tuhe wi selamak tok laki ku cari make. Selamak tok laki ku wak abak ibadak. Selamak tok laki ku sehat tak ado penyakit. Selamak tok laki ku tak bining duo tigo. Masuk le tu habih belako doh kayak. Tak ado keno bimbe po doh. Habih wi ingaklah tigo patoh. Pasal buleh wak doh tu kak-kak dio weh.